Taruh ayah. Onak kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jari palarai damam sidingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua ajurun jangan dia sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicalia umuan terpakai. Badan ayah beransua tuo kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, ketampe asa mulo jadi surut ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu cukui setanggia ya bungu. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mair yang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang mahir yang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam doa dibaco pengabisan. 7 langkah mai di kubuana datang malaikat pibatanya. Tapi jangan tanya kata jawab usah dakwa kata bandiang utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokok basuun bak nantun nak taradok pusaku kebajawe ataupun warih ke dibagi usah biarok dari ayah. Sababalah lupa itu salamu dunia ditunggu ayah disesu para sayan gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh bak diurang timbalan pitih nan babilang hanya pitaruh bertinggalkan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nanyato pada anak kini-kini ayah ransaikan. Danga kemalah anak kanduang simak kan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan sabari jangan dah hilang. Ganggam mare pacik kentaguah siang ambillah kapatungke kok malam jadikan subuh pidoman patang ke pagi.